darsu 61 babu 61 ka riyadu salihin annahi ko fi haɗugol yimɓe ɓe anil bukhli ko wiyete guddan wa shuhli e nder rankaku wona manan wona mekke qala allahu taala ala teɗoto ɗum o daali wa amma man bakhila amma wuddi ɗo jawdi mum ni wastakna o yondinori ndi wa kaddaba bil husna fasan yassirhu lil usra wa ma yuhni nafoytaɗum ca anhu maluhu ida taradda wa qala taala wa man yuqa shuha kala dandaɗo ndere rankaku nafsi wonki makko kin fa ulaika humul muflihun wa amma al ahadis amma hadisa jeɗen fatakaddamat e arde keɗe feƴƴi jumlatun dental min hayno e majje immorde majje fil babi sababu e ngal dambugal feƴƴugal ɗo وعن جابر يتم جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أما اتقوا الظلم رين اهتوني فإن الظلم عندنا توني ظلمات انكم نبع يوم القيامة واتقوا رين الشح عند رانكاكو فإن الشح عند رانكاكو أحلك كدون كهلك من كان قبلكم بين لاتنوبة أدتي بهم بين فئنوبة سي أركم حملهم ndere rankaku ngu fawi ɓe ala an safako hande ɓe hibbata ko ɗum nde ɓe wartindirta ɓe hibbadi ma am ɗiƴe maɓɓe ɗen watta halluɓe dagini maharimahum teddule maɓɓe ɗen rawahu muslim wallahu ala wa alam.